Good morning madzuka banji konse kumene inuyo muli. Lero ndithu tsiku loyambirira mu mwezi wa June. Yes, 2026. Ndikuti mwezinso wa 6. Akuluakulu nkhani ndiyonena kuti breaking news. Pakadali pano ndithu America yapulitsa ku dziko la Iran. Kachikena nsonso kasika chitatu koyamba kachiwiri kachitatu akati kachitatu sopano apulitsa ku Kashmir Island kukachilumba ka Kashmir kumene kundithu kumene kuli malo osunga ma drone aja. So apulitsa kumene kuja. Okay, why akuti apulitsa kumene kuja? Remember taina yake nimakonda kukuuzani zoti akuluakulu zifukwa zimene ma-Americans akumapulitsira ku dziko la Iran nthawi ya ceasefire. Nakuwuzani chifukwa poyamba ndinakuwuzani kuti zoti poyamba mwadzulo lake anagwetsa drone. Okay? Kenako anakakhala ngati tapulitsa. Number 2, kachiwiri kamene atapulitsa pompano kacha anagwetsanso drone mwadzulo lake. You understand? Anakapulitsaso. Lero ndafika nomakiriye tsopano aulula tsopano kwene kuti sama ulula lero ndaulula kuti akuluakulu. Actually it's because fadzi also nakupasa breaking news yabo kuti dzulo nakanika kuyika tima nthawi ya editing nalibe kwambiri finally busy nde kuti ndipange edit ndike chisonse nde video sinakupasana koma ndikupasana lero imene dzulo dziko la Iran linagwetsa drone ya America. Imene iyi drone imene siya chibwana kwambiri ndi drone yodula $5 million. Drone imene imachita kuti MQ-1 Predator. MQ-1 Predator imene mangobwera jambula sonkhanisa data sonkhanisa ma information yonse pakamodzi kupita nawo ku America. Ndi azikaona zoti okay chabwino. Ndi drone imene ya $5 million dzulo yagwetsedwa. Kenako Iran na jambulaso ndikuonesa kuti guys tagwetsa drone imazapanga inali kumadza Iran shonge imapanga spy. Lero tsopano lero ndimene abwera clear tsopano kuti ife makamaka polisi lero tikubweza za dzulo. Actually it was the same reason all along. Kuyambira incident yoyambirira ija yachiwiri ija iyi nkhani yake inali Iran ikukwanisa kugwetsa ma drone tima aircraft ndege. Yes, exactly. So iwo akuti apulitsa ku Iran pachifukwa chimenechi lero ndi anachifanya atapulitsa drone. Akuti drone yo imayenda mu international waters malo madza international osati awina awake ndi drone imayenera kuisiya imakapanga zake imakagwira ntchito ndi maitipulitsa. So Americans anakwiya kuti zawende kukwiya kwa mkoni zoti yes sana ambele kukiyako chifukwa cha kugwetsedwa kwa drone. Chabwino. Nkhani ina related yokhudzana ndi nkhani ya madrone omwewa. Okay, tuone tioneka video ya drone imene anagwetsa dzulo Iran. Nakuwuza nana kuti okay Iran yagwetsa drone ya ku America komano sindinayike video ndimene. So nkhani ina tsopano imene ili related yogwirizana ndi madrone omwe wacho chikuchitika ndichi. America yalusa koma I know kuti kulusa kwawo sikuti kungapitirire yayi chifukwa actually depends kuti wamulusira ndani. So apapa nkhani ili apa ndi China. Ndege inaphulika ndege ja F-15 ija inaphulisidwa ku dziko la Iran ija limene pilot mmodzi anaza sowa mpaka 2 days
ali mu dziko la Iran. Mukumbukira? Zapeza kuti America ikufufuza kuti chinachitika njani. Iran inagwetsa bwanji ndege imeneyi. So apeza kuno zoti akupeza panopa sanamalize investigation yonse kafukufuku wonse. Apeza kuno kuti actually weapon yake chida chake chimene anagwetsa ntchito anthu aku Iran ndi ya China. Made in China. Chopangidwa ku China. Chinthu imenechi changubwera somo kumene. Chikumachita kuti man parts. Chongonyamula chonchi mogwetsera madrone, kugwetsa ndege imeneyi. So chinthu chimenechi chikumatheka kunyamula bwinobwino komanso no radar needed. Sichikufunika so kuti pakhaiso radar chanchana hayi chokha chimene chimapanga detect ndi chidanonso pano chimene chabwera chimene chili no background tsopano cheap komanso easy to carry, si munthu akuchinyamula bwinobwino komano chikupanga dominate background pa battlefield pomenyera nkhondo. So yeah, akuona zoti and zimene iwo akuona zoti tsono panopa zioneka zoti China iyi okay ndimene inapereka zida zimenezi kuti agwetse ndege zathu ndi akafufuza ma Americans iwo definitely answer ikhala China kumene chifukwa we've never heard sitinamve kuti Iran kupanga zida ngati zimenezozo. You understand? So actually it's imported from China. Zochito pangidwa import anachito kuiranitsa kuchokera ku China ndimene inatumiza ku dziko la Iran. Pamenepo pana pasono pali nkhani ndikuona kutsogolo kuno kuti chingatere njani. By the way, pali news ina imene ili pano yokhudzana ndi Masoud Pezeshkian, president wa dziko la Iran, akuti iyeyo wapereka resignation letter. Akufuna kupanga resign ngati president chifukwa choti iyeyo akuona zoti ali sidelined, akumpanga akumika pambali. Okay, listen, choyambirira uthengawo akupatsirani ndi aku America, okay? Choyambirira chimene chocho koma kumbali ya dziko la Iran sitinamve kuti kumene kukuthengawo ndi wotani. Sitinamve ndi atsimikiza akatatsimikizira tikuza nensoni kuti okay nkhani ndiya kuti ndiona kapena ndiyabodza. Okay, komano I want ndifuna kupasa picture imodzi. Picture yake ndinena kuti ku Iran kuli asilikali a mitundu iwiri. One, asilikali a dziko, okay, dziko asilikali mena makhala ngati asilikali MTF, ndi kuliso asilikali ena amene wowo amangoteteza boma ndamene amatchuka chakuti IRGC. Amene aja anapanga kuti iwowa definitely ntchito yawo ndiyongopanga hando kuti boma lisagwe. Oyo bora patatano iwowa adzalola kufa kwa boma lisagwe ndi IRGC imene. Amene owo ndiona kuti amakhala nkhondo yoseita akumene ndiwo. Iwo ndi ntchito yawo imeneyo. Asilikali ena so alipo ndithu, alipo. Moti atati tingole kuti alowa Americans alowa iwo ntchito yawo idzakhala pati pamene pacha kubwera kutenga futi ndikuyamba kulimbana ndi Americans. Asilikali nawo you understand adziko kono akaka IRGC imeneyi ndi imene simafana zachibwana, imeneyi ndi imene malolera. So zinthu zikafika poterepa kwenikweni chilichonse chimakhala manja mwa IRGC. Dziko likha kuti kuli bwinobwino tsopano basi ndikuti muzilongosola kwenako. You understand what I mean? That's why kumene kuli matsogolera awiri, kuli president weniyo ndi kuli supreme leader na nthawi zosiyana, koma onsewo amayenera kuti azenda limodzi.
koma wamkulu ndani? Supreme leader. Ndabona kuti atoti opanga resign, opereka kalata kwa RGC kuti ine ndapanga resign. Koma nkhani imeneyi akupatsirana yake ndi omwe aja amene amaruza nkhani za fake, nkhani zabodza most of the times. So munthu akakhala wabodza sikuti chilichonse pinangane chimakhala chabodza. Sometimes chimatha kukhala choona koma timakayikira. Okay, chifundo chani ndo abodza. Timadikira kai confirmation, kutsimikizika. So nkhani imene sitinatsimikize mwina mwayiona masamba anchezo koma sanatsimikize ku dziko la Iran. So guys, thank you so much. Malawian Cameras.